Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa José José nisqata, imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin karisan Tobey Maguire nisqa, payrayku qhawarikusun uj takiyta kay José José nisqamanta. Chantapis noqa aparimusaykichis kay uj video tarini maypichus uj runa tapudor nisunman, tapuy runa, tapurin pay imaynatachus kawsakun kay kawsaypi niraj wañusajtin. Chayta qhawarisun, chayman hina qankuna imatachus yachasqaykichista qhelqarimuychis kay José José nisqamanta. Y kunan parlarisa Castilla qallupi runamasinchista. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al gran cantante José José. A petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor es Tobén Maguire. Por él vamos a disfrutar. Espero que les esté diciendo bien el nombre y, si no, que me disculpe. Vamos a disfrutar una de sus canciones de José José. También quería traer su biografía, pero ya hemos visto muchas canciones de José José, no muchas, lo justo, pero hemos visto también su biografía. Pero en este caso he querido traer una entrevista que le hicieron, me parece que es la última entrevista antes de que él fallezca. Eso vamos a ver con un poquito de interrupción y ya luego nos vamos a ir a ver el vídeo de José José, a ver qué nos canta. A ver, escucharemos a ver qué es lo que hace preguntas el periodista y según a eso pues nos enteramos, ¿no? Si yo te torturaría con esto, dame cinco canciones solamente tuyas, que son tus cinco favoritas y que son las más cercanas a tu corazón. Bueno, las primeras tres que te nombré, porque son mi punto de identificación con la realidad de una persona que se dedica a cantar. Tuve que sufrir para aprender qué se siente y cómo se dice, para ser valorado con autenticidad y, en un momento dado, por qué no decirlo, con conocimiento de causa de cómo estoy yo narrando las historias en un escenario. Ha habido momentos muy trágicos en mi existencia. Si se dan cuenta, en su voz se nota, ¿no?, la tristeza. Se le hace como un nudo a la hora de hablar. A mí a veces me pasa es cuando me llega una canción. Eso es lo que yo siento. Es como si revivir una historia de mi vida, pues basada en su historia que está contando en alguna de sus canciones. Es por eso que llega mucho a mucha gente sus canciones de José José. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis imaynatachus kay kunkanpipis kanman uj q'apiriy nisqa, chayman hina ñak'ariy parlamushanman hina parlan yuyarikuspa imaynatachus kawsakurqa kay kawsaypi. Noqa hina uyarispa takiyninkuta, wakin takiy runaspata, noqapis hina pipis sipishawanman hina kunkaymanta hina llakipi yuyarikuni. Chayraykus tukuy runaman kay takiy munanku nisunman. Munasqankurayku uyarikunku sapa kuti, chayman hina wakinkuna waqarinku. A ver, imanillanqapunichus uyarina. La muerte de un amigo mío muy querido, Mario Patrón, con una canción que le escribí que se llama Ay, amigo. El hecho de quedar fracturado emocionalmente después de una relación, lo cual no te permite ni dar ni recibir. Hay gente que se acerca a consolarte, a cubrirte, a cobijarte, y no te entra nada de la fractura tan enorme que estás padeciendo y que estás viviendo en ese momento. Una canción como No es a mí, de Gil Rivera, o una canción que es mi biografía, la descripción de todo lo que me ha tocado vivir en la vida, que me regaló Mario Patrón, la persona que murió, y Eduardo Salas, se llama He sido. La gente no conoce muchas de estas canciones, pero son el reflejo más íntimo de lo que me ha tocado vivir. Y de lo que he podido expresar con música. ¡Wow! ¿Han visto la expresión que tiene a la hora de contar de sus cosas? Uf, eso es a mí lo que me gusta de los artistas, cómo transmiten. Y ya yo ya me estaba... menos mal que ha calmado, porque si no yo ya estuviese aquí queriendo llorar. Pero ahora nos vamos a ir a la canción, a ver qué es lo que nos canta. José José nos va a cantar Lo que un día fue no será. En quechua sería Uj p'unchay karqa kunan manaña jinachu. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masis qhawarispa uyarispa sumaqta chaskita apachimuwaychis noqa ñawriytawan qillqamunisqaykichistaq kunan qallarina qhawayta sumaq uyarinkichis. Qhawarina, ¿eh? En tus manos yo aprendí a beber agua. Fui gorrión que se quedó preso en tu jaula, porque yo corté mis alas y el alpiste que me dabas fue tan poco y sin embargo yo te amaba. Fue mi canto para ti siempre completo. Sin ti no pude volar en otro cielo, pero me dejaste solo, confundido y olvidado, y otra mano me ofreció el fruto anhelado. Uf, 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 uf. Guau. Se trata de una relación, una ruptura desgarradora, se podría decir. ¿Por qué? Siempre una relación da uno más que la otra, ¿no? Porque dice, fui, bebí agua en tus brazos, corté mis alas, es como decir, corté mis sueños, mis aspiraciones, me dediqué a ti, he estado contigo y tú no has sabido corresponder a eso, ¿no? Es como decir eso. Y ha sido prisionero, claro, prisionero no porque la otra lo ha detenido, sino prisionero por el amor que sentía él por la otra persona. Uf. Guau, es una historia que llega, ni bien empieza, pues José José transmite mucho, y más que todo cuando él empieza a abrir la boca, como se dice, empieza a cantar esa voz, guau. Yo nunca voy a decir que es uno de los mejores, diré que en vez de decir es el mejor, porque sabemos que hay artistas en todos los países, grandes artistas. Y yo creo que este es uno de los grandes artistas de México, al que se tiene que valorar por todo lo que ha dicho anteriormente en el vídeo que hemos visto, porque tiene mucha experiencia. Su sola presencia en el escenario, para muchas personas en su época era lo máximo, y hoy en día lo máximo para mí y para muchos de los que gustan de su música también es... Uf, espero que no me emocione mucho. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman uj munakuymanta, imaynatachus chay chhika munakuspa uj warmita tukunan tiyan nispa, pay nin munakuyki, pero tukunan tiyan kay munakuy imaraykuchus noqa tukuy ima quyki kanman nin, qanmanta tukuy imata quwasqayki ujuyaykuni, qanrayku khuchkuni kay lijrasniyta, qanrayku mosqhoyniyta, tukuy imatachus ruway munarqani ima ruwanichu qanrayku nin, qantaq mana chayman hinachu llank'anki noqawan khuska nin. Chay mana kusachu. Ichapis kay kawsaypi hina munakunku wakin runas, wakin warmistaq mana, qharis kikillantaq mana munakuqtin. Chay llaki, llaki, Chantapis nini imaynatachus kay José José qallarimun takiyta rimarimun siminmanta ñapis sonqoman chamun. Pay niman kay imaynapichus tukuy llaqtaspi tiyan hatun takiy runas, pay kikillantaq uj hatun takiy runa kay Mexicomanta. Mana noqa niymanchus pay sapitallan hatun runa nispa, mana, mana hina cosachu kanman. Chay chhika tiyan takiy runas noqa nini pay uj hina takiy runa, hatun takiy runa kay pachamanta nisunman. Chantapis imaynatachus pay kay takiy wasipi takirisan kay laduman kay laduman sapitan ñapis k'ancharimun sumaqta tukuy pichus uyarinku takiyninku chayrayku uyarikunku waqarikunku chayrayku sumaqta. Noqapis nini ichapis waqasaq kay takiyninwan mana hark'arikunay tiyan kunan qhawarinallapuni. Lo que un día fue no será. Ya no vuelvas a buscarme. No tengo nada que darte. De tu alpiste me cansé. Vete a volar a otro cielo. Es como decir, me cansé de todo lo que me diste, ¿no? Es como decir, el poco amor que le dio, lo poco que ha contribuido en una relación, de todo eso se cansó. Siempre la gente llega a un punto, en un límite donde dice, ya no más, estoy cansada, por mucho que te ame. No necesitas poner ni cuernos ni nada, simplemente necesitas paz, necesitas estar solo para volver a empezar y dejar que vuele la otra persona como lo que estaba haciendo, volar sola, ¿no? Porque cuando hay personas que quieren volar pero no dejan volar la otra persona. Y hay muchas personas se cortan las alas, como en esta canción dicen, me he cortado las alas. Se cortan las alas porque piensan que van a ir con su pareja por igual, pero a veces se equivocan. Es por eso muy importante cuando ustedes empiecen una relación, no olviden de sus sueños, ni de sus proyectos, ni de nada. Si en esa relación hablan, comunican todo lo que desean hacer y la otra persona está de acuerdo en engranar sus planes ambos, pues van a ir bien. Pero si la otra persona va a decir, tú no vas a hacer esto porque no quiero y no está bien. Ya anteriormente les di un ejemplo de que una pareja es como dos palomas, con 4 alas, pongamos. Si a las dos palomas les amarran de sus patitas y echan a volar, no va a volar por el peso de la otra persona, por mucho que quiera levantar sus alas, no. Pero si se paran y les dejan volar a ambos, ambos volarán juntos por el mismo camino, con el mismo amor, con el mismo respeto, con todo eso van a volar juntos. Y esta canción tienen que analizarlo bien, escuchar bien todo lo que dice. Es muy completa la letra, es muy bonita, pero muy desgarradora. Por eso dice, lo que un día fue no será, porque lo que pasó ya no es, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takimusqan nin, qansi punayki tiyan, ichapis waq qhariswan purimuy munanki, chay waq hanaq pachaman phawamuy nin, chayta niymuna ichapis waq qhariswan kayta munayki, riy noqa manaña kaypis sayk'uniña nin. Chayraykus noqa ñawpaqta nirqaykichis iskay urpista chakisitusninman wataytawan phawachiychis ma atanqachu imarayku uj phawaymunanqa matinqachu llasa apana uqta phawaspa kachariychis phawanqanku iskayninku uj ñanllata uj pachallata uj hanaq pachallapi phawanqanku iskayninku sumaqta hina kanan tiyan uj sawarakuy uj warmiwan uj qhariwan. Manataq qankuna mana parlankichis mana sumaqchu kanqa parlarikunaykichis tiyan imatachus ruway munankichis amataq mosqosqaykichista chinkachiychichu imatachus ruway munankichis ruwanaykichis tiyan. Ichapis warmiyki o qhariyki mana chayta ruwanaykichu tiyan imarayku mana sumaq parlarikunaykichis tiyan. Si mana munanchu qankuna t'akanakunaykichis tiyan sapaman tukunaykichis tiyan ñawpaqman rinaykichispa. Kunan uyarinallapuni. Y deja abierta tu jaula. escuchado tal vez, es como si tal vez otro hombre caiga, pero dale de beber, es como decir que le dé amor, que no vuelva a pasar lo mismo, porque si no va a cansar. Lo mismo pasa con la mujer, es viceversa. Qankuna uyarishankichis llaqtamas chay, ichapis wak qhari hamunman, ama noqa ama ruwaychu noqata hina, qoy munakuyniykita, ichapis mana qonkichu chay hinallapitaq tukunqa, chayrayku uyariychis sumaqta takiyta, kunan uyarinallapuni. Déjame encender la luz, no quiero nada. Si esto hubiera sido ayer, lo tomaría. La primera vez que ofreces para que yo aquí me quede, pero sin amarte ya, ¿qué ganaría? Lo que un día fue no será. Ya no vuelvas a buscarme, no tengo nada que darte, de tu alpiste me cansé. Vete a volar a otro cielo y deja abierta tu jaula. Tal vez otro gorrión caiga, pero dale de beber. Uf. Han escuchado gente. Hay que dar de beber, pero por igual, ¿no? Uf. Solamente les invito a que escuchen la letra, se darán cuenta. Es muy completa la letra, es muy hermosa. Lo que pasa es que es muy desgarrador. Ay, hiere mucho el corazón. Hace pensar muchas cosas, a mí me hace pensar muchas cosas. No sé por qué tanto los hombres como las mujeres nos portamos de esa forma, de querer tener como un objeto a una persona, de querer dominar, no sé. Pero espero que con estas canciones analicen y se den cuenta que el amor es bonito cuando es compartido, cuando es comprendido, cuando es respetado, ¿no? Eso es lo que puedo decir. No ganini llaqta masis, imaynatachus kay sonqoy kay takiwan p'akikun, uf, llakiymanta, no tapurikuni imarayku wakin warmis wakin qharis hina kanku. Mana atinichu kay umaypi hap'ikuyta chayta, mana atinichu t'ukuyta sumaqta, imarayku hina kanchis nini. Ichapis kay takiwan uyariytawan sumaq t'ukurinkichis qankuna, nimunkichisman chaskita hina, chayman hina noqa ñawirisaq. Kay kamalla kachun kay takiy, qankuna yachankichikña kay takiy runa sumaqta takirimun sonqon ukhumanta pacha, Kunan noqa saqisaq kay link, kay maypichus qhawasanchis kay canal, chaymanta saqallasaykichistaq link canal ninman José José nisqaman, chayman qhawarikamunaykichis, suscribikamunaykichispaq, dar like, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina tukuy redes sociales niykichisman apachinaykichispaq, Chayman hina yanapallasunpuni. Gente, como siempre, voy a dejar el link de José José para que ustedes vayan a su canal a comentar, suscribir, dar like y compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también ese canal. Es importante para que se sigan manteniendo y sigan subiendo canciones, pues así como dicen, músicas del recuerdo. Este canal de que estamos viendo no es de José José, pero en el canal de José José también hay esta canción. Lo que pasa que la imagen no se veía, pero yo les voy a dejar los dos links porque yo ya me he visto también el otro vídeo para que ustedes lo sientan de otra manera, ¿no? Hasta aquí este otro vídeo, gente.